Ayera Parlamento di Aruba, riba invitacion di Parlamento di Aruba, como Minister di Labor, nos tabata presente den un bijeenkomst den Parlamento, na unda cu mi mester bisa, for di un perspectiva di gobierno, masha hopi pregunta mes a wordo haci riba e situacion di Westin, for di su inicio te na e momentonan aki, kico ta e informacion cu nos como Minister di Labor tin concerniente e situacion eynan. Ta asina cu den henter e presentacion e introduccion cu nos a duna, mi persona como Minister di Labor hunto cu mediador di gobierno, señor Anselmo Pontilius, tambe cu director di Departamento di Labor, nos a informa Parlamento riba henter e proceso aki y for di na ki momento esaki a cuminsa, ki momento gobierno a wordo notifica oficialmente di e purchase agreement y tambe ken na e momentonan aki for di perspectiva di gobierno, den consulta naturalmente cu nos huristanan, ta e dunadó di trabou y na unda e trahadó ta para den henter e proceso y e transaccion cu ta tumando lugar eynan na Westin Hotel. Mi mester bisa cu for di e postura di gobierno, manera nos a informa anteriormente, tin na e momentonan aki un inyeccion economico, un inversion ta bay tuma lugar por medio di un renovacion di Westin Hotel, cu ya caba pa hopi aña no a conoce e remodelacion aki, pero banda di interes financiero aki tin derecho di trahadornan naturalmente cu mester wordo salvaguardia. Nos ta papiando di 382 mama y tata di famia cu na e momentonan aki ta den un incertidumbre pa locual ta trata e continuacion di nan contrato. Ayera oficialmente e representantenan legal den caso aki di Infinity View SL, cu ta e compania, e cooperativa di inversionistanan cu a cumpra e aandeelnan di WIBC, a presenta e pakete social n'e trahadornan di Westin Hotel. Locual mi a wordo informa di dje, 382 trahador a ricibi e pakete social, cu manera cu nos a mirele, ta un poco mas cu e kantonrechtersformule cu usualmente ta wordo ofreci den e tipo di situacionnan aki. Nos a informa Parlamento di Aruba cu for di posicion di gobierno, for di e momento cu nos ta monitor henter e proceso aki, nos a tuma nota cu e dunador di trabou, esta Aruba Hotel Enterprises, lo continua como e doño di trabou, lo continua como e dunador di trabou, y pa tal motibo, inicialmente, si nos mira e situacion, no tin un motibo valido pa retiro di e trahadornan, pero, di otro banda, mescos nos ta biba den un estado di derecho, e dunador di trabou tin opcion di ofrece pakete na e trahadornan cu ta den servicio na e momentonan aki. E ta keda un biaha mas, y esaki ta locual nos a informa Parlamento tambe riba djele, e ta keda un biaha mas na e trahador si e ta haya e pakete aki suficientemente atractivo, si of no, pa finalmente, despues di evalua esaki, tuma un decision final si e ta tuma e pakete of e ta keda den servicio di e hotel. Ta asina cu tambe nos a menciona di biaha na Parlamento riba nos maneho pa locual ta trata e periodo di remodelacion. E periodo di renovacion no ta completamente conoci ainda cuanto tempo esaki lo dura, pero locual nos a informa Parlamento di Aruba den e caso aki tawata tambe cu nos maneho ta concentra riba esnan desemplea na e momento aki na Aruba. Nos tin un cifra di rond di 8% ta e calculonan preliminar pa e cifra di desempleo pa 2013 y nos ta concentra na e momentonan aki riba e companianan local, companianan di construccion local cu tin mester di trabou, cu tin e personal den servicio, cu tin experticio tambe den cas pa tipo di renovacion asina. A la bes, nos a informa Parlamento riba e relacion estrecho, e contacto estrecho cu nos ta manteniendo cu e sindicato TIM, cu ta e sindicato oficial di Westin. A la bes, nos a informa Parlamento, hunto cu mediador di gobierno, riba un proceso di un referendum cu na e momentonan aki a wordo pidi pa sta, pa señor Diego de Cuba, cu tambe tin un cantidad di trahadornan cu lo ta buscando un representacion por medio di un sindicato, y e proceso aki a cuminsa desde ayera tambe encamina pa asina eventualmente yega na un di dos sindicato den e proceso di e renovacion aki. Ta asina cu punto di bista di gobierno, den e caso aki, Minister di Labor, ta cu nos tin 382 persona cu pa un of otro motibo tin cierto incertidumbre den e situacion actual. Nos ta cana banda di e trahadornan aki, mustrando nan un biaha mas riba nan derechonan, riba e leynan laboral cu ta protege e trahador. Banda di esey, den nos contacto tambe cu e representantenan legal Di esnan ku ta bin pa e desaroyo, nos ta informando nan tambe ku e proseso aki, e deseo di gobièrnu henter e proseso aki ta pa kada derecho di trahadónan keda respetá, keda salvaguardiá, pero tambe respetando e libertat di e dunadó di trabou ku eventualmente ku nan no ta di akuerdo ku e trahadónan tuma un pakete, nan tin otro kamindanan pa kana kunele. E postura pa lokual ta trata e merkado lokal promé ku kualkier otro kompania di afó ta uno ya kaba anunsiá anteriormente, pero ayera ofisialmente pa promé bes Parlamento a pidi nos pa bini duna un relato, duna un riba e desaroyo pa lokual ta trata Westin i esaki nos a hasi kumpli kabalmente ku nele, informando Parlamento den tur detaye riba informashonnan ku nos ta disponé di dje. I mi mester bisa ku e ambiente den Parlamento tabata uno hopi zakelijk, siguramente nos ta apresiá E tipo di reunionnan informativo asina, unda ku parlamentarionan ku ta representantenan di pueblo tambe ta keda kabalmente informá i korektamente informá di henter e desaroyo ku tin ayanan na Western. Un petishon partikular tambe ku nos hasi na Parlamento di Aruba, komo ku ta trata di politikonan den Parlamento, ta pa nos pensa un rato riba e trahadónan ku ta den e insertidumbre, pa nos no bai hasi un esfera polítiko rònt di e diskushon aki, pero laga nos tur den bloke, si por ta asina, para ban di e trahadónan i duna nan informashon korekto riba nan derechonan. Eventualmente lo tin trahadónan ku ta bisa e pakete aki, e pakete sosial aki ta unu atraktivo, atraktivo sufisiente pa mi por evaluá. E libertat ei ta keda un biaha mas na e trahadónan i pa tal motibu nos ta hopi kontentu si ku Parlamento di Aruba ta dunando atenshon na esaki i for di nos banda nos a bisa tambe ku si e siguiente reunion lo ta un reunion públiko pa asina e trahadónan tambe por ta envolví den henter e proseso, siguramente nos ta dispuesto pa hasi esaki. Si ta mañan mes nos lo ta kla pa duna tur informashon ku nos ta disponé.